Research team khat in The Great Wall of China kiti muna thil akholnauva chun kum 2000 val thingpeh thinghal amu uvin, hiche thinghal thingpeh ho a chun Chinese pao akijih in, hiche akijih ho chu Chinese pao ledoh thei ho aledohsah uvin ahile, research team ho chu alungdong thei lheh gam tauve. Hello loite ho, tuni hin ihetnau akibena thei dingin The Great Wall of China kiti chungchang hi chomcha ana sei kit u hite. Hetna inei be nom uva ahile, hiche video hi achaichan gei ana veu hite. China capital Beijing kiti muna hin akum seh tobang le mi lakh ijat ham khat hi The Great Wall of China kiti ve ahin ahung jih uve. The Great Wall of China kiti hi mihem khutsoh a kisema dinga alen loi khat chu ahi. The Great Wall of China kiti asao dan chu khatvei vetna abona mu amu jing thei ahipon, hiche muna dinga vanleng ahilouleh drone ho kimanga jong abona kimusoh theilou ahi. The Great Wall of China kiti hi khatvei vetna abona mu thei ding akiti ahile, outer space a um satellite na kona lim hung kikapdoh abou chu mu thei ahi. Hiche wall kisem hi apatna apat achaichan gei mi achelhung amu umpon. Hilaiya pasal thum kimu ho hin 1984 kum a chun The Great Wall of China hi akipatna pat achaichan gei ana chelhung uvin, amaho loi hin The Great Wall of China ajot lhungna thei ding uva chun lha 17, ania sei dingin ni 500 le ni 10 hi ana sulut uve. Hiche bang hi molchung dungin jong aumin, chujongle gamgil kichat umtah mun ho jong ajot pha e. Hiche kiu seh chu hilouvin neldi gam jong ajot pha in ahi. Hibanga sang feet 20 a len, kilometer sang ijat ham khat na sao, kenga chelhung kei ding ti ahile ni 500 le ni 10 lut ahin. Hijeh chun The Great Wall of China akisem a chun mi ijat in asem a, ni ijat lutna asem diu ham ti ho chu igel ahile khoipha thampha ho chu ahipoi. Hiche bang asem u hi ipi jeh a ana sem u ham, chule hiche bang sem hi koi ho ahidem? Khantou machal dungjuiyin technology ho a konin hiche bang akisepna a guhthim thu ho chu ahung kihedoh pan tai. Beijing a kona kilometer 100 a gamla Jinshanling kiti mun a chun The Great Wall of China hi tillai tobang a chun aum nalai e. Satellite data a kona hetthei khat chu ahile Jinshanling kiti mun a bang kisem ho chu molsang, molchung dungin aumin, meter 100 alhin seh le watchtower ho jong hi aume. Hiche watchtower ho a chun window lentah tah jong aumin, hiche lai mun alet dan chu mi 50 ho tobang umna thei ding dinmun chu ahi. Expert ho a kona thulut dungjuiyin Great Wall of China a hin watchtower 25000 aume akiti. Hiche bang hi Ming Dynasty khanglai a chu ana kisa ahitan. Chujongle bang hi tua pat kum 600 le kum 50 masanga pat a chu ana um ahitai. Bang ho a chun ahom tampi jong aumin, hiche The Great Wall of China kiti hi bang seh hilouvin, masang gal lai a chun kidalna in ahom ho chu ana nei uve. Satellite data a aum dungjui chun, hiche The Great Wall of China kiti north na chun gam khat aumin, hiche phat laitah chun hilai mun a chun Mongols ho hi ana um uve. Hiche phat laitah chun Mongol te in China chu ana bulu jiuvin, nei le gou ana chompeh jiuvin ahi. Mongols kiti jat ho hin China gamsunga um mipite ho asuhgim nau le abolgim nau amelset val phat na chu Ming Dynasty kiti ho hin hiche The Great Wall of China hi ana sem u ahi. Hiche bang hi mun atamjo in mihem eiho in beilam tah a ichena thei dingu mun a kisem pon. Hiche laiya expert ho lungdonna tah khat chu ahile, mihing eiho a dinga mun hahsa tah, mun hallah ho a hi, hiche bang ho hi ipi ti ana sem u ahidem? Hiche ho tobang hetdohna thei dinga chun expert hon drone mangcha in 3D footage semdoh ding agel uvin, drone amanchah uva konin The Great Wall of China a hin secret details masanga koiman ana hetkhah lou ho chu athemthem in ahin hetauve. Drone 3D footage a kona chun Great Wall of China anoiya hin chedoh potdohna thei lampi aumin, hiche laiya expert ho lungdonna tah khat chu ahile, Mongol ho a kona kivendohna dinga kisem bang ahile, Ipi ti dinga bang anoi hoa chu potdohna thei lampi um ahidem? Hiche bang umna avel lah chun hitia potdohna thei ho hi 50 val akimudoh e. Expert ho hetdan in hitia bang noiya chedoh potdohna ho um hi Ming sepai ho thuguh pule a che le vah le ho potna valena hinte tin tahsanna anei uve. The Great Wall of China hi ichan a sao a ana kisem a, chule hiche hi kivenna dinga kisem ahitah ahile a headquarter u chu hoilai mun ahitadem? Expert hon satellite a kona The Great Wall of China track abolnauva chun China gam eastern a kona hin ahung kisapan in, mol lentah tah ahin jot in China gam a Gobi Desert kiti mun chan chu agamudoh uve. Hiche bang hi Ming Dynasty in kum 650 masanga chu ana sah ahitan, Great Wall of China alangkhat chu Twikhanglen pam a akichai in, chule Gobi Desert a bang aumna a chun fort lentah khat jong aume. Gobi Desert muna um fort chu The Great Wall of China a watchtower ho sanga chun alen in, hijeh a chun expert ijat ham khat in hiche hi chuche phat laiya Ming sepai ho headquarter hinte tin tahsanna anei uve. Tuchan geiya dingin expert ho hetdan in Gobi Desert a hin The Great Wall of China hi akichai e tin ana la uvin, ahivangin satellite a kona lim kikapdoh ho khat expert hon amudoh uva kona chun amaho jong alungdong thei lheh gam tauve. Satellite a lim a kona chun The Great Wall of China hi aban aum jinge ti avetsah in, hitia bang aban che jom be jeng chu The Great Wall of China sanga ana um masa bang lui peh hinte tin tahsan ahi. Expert hon hiche bang lui chungchanga kholgilna anei uva chun arrowhead kiti thalpi chang amu ho amudoh uvin, hiche banga kona arrowhead amu ho chu lema apolut uvin carbon dating abol uvin ahile, hiche thalpi mu ho chu kum 2200 val chu ana hitai. Hichea kona ihetdoh theiu chu ahile Ming Dynasty sanga kum 1500 a ana um masa ahitan. Ahivangin kum 2200 masang ahin Ming Dynasty kiti jong hi ana um pontin, Mongol kiti jat ho jong hi ana um ponte. Hijeh chun bang lui tahtah ho hi kon ana sep ahidem? Hiche bang ase atal ho tilouvin thil dangdang jong mudoh in aume. Hiche ho toh kigomin expert hon hilai muna chun thingpeh le thinghal ho jong amu uvin ahi. Hiche Neldi gama kona amudoh u kum 2000 val thingpeh hoa kijih Chinese pao ho chu aledoh uva konin ipi kiseina ham, ipi jih ham ti ho chu ahin hetauve. Hiche thingpeh a kijih chu military commander khat in thupeh anei ho ana jih ahin, hiche laiya military commander pan ajih chu ahile, iham tia Hans kiti ho hin gal ahin bol uva ahile watchtower a chu flag nahin khai diu. Jana gal ahin bol uva ahile watchtower hoa chu mei nahin ti dingu ahi ati. Hans kiti ho hi kum 2000 masanga chu thunei vaihom ana hi uvin, tua Mongols kiti ho sanga hi hatjap uva khoh cheh u ahi. Hiche hoa kona hin expert hon Neldi gama thil lim um ho chu hiche phat laiya watchtower ati ho chu hinte tin tahsanna anei uvin ahi. Hiche bang lui kilometer sang ijat ham khat a sao hi China border aven keu hilouvin the Silk Road kiti jong hi ana venge. Expert ho seidan in hiche bang lui asao dan chu kilometer 12000 hinte tin tahsanna anei uve. Chujongle Ming Dynasty The Great Wall of China sangin jong sao inte akiti. Iham tin China gamsunga um bang ho jouse hi kigom bom henlang kisujang le leiset chung akeh val phante tin jong akisei e. Ming Dynasty The Great Wall of China akisah a chun labour mi lakh 4 val athi e akitin, hiche laiya athi ho chu The Great Wall of China anoiya hin akivui e akiti. Tunia The Great Wall of China kiti chungchanga hetbe dinga isei ho chu hichan hin akichai tan. Hiche thu kisei ijah uva kona ihetbe diu themkhat beh aum ding katahsan in, hiti ho tobang hi ingainom uva ahile like, subscribe, share ana bol jing u hitin. Aban video teng thusim ngaitah pumin ana kimuto kit tau hite.